Nou bilten nouvel an Kreol, annou konmans avek bann gran tit. Komisyon Eleksyon in dir ki zot in ganny let ki Prezidan Danny Faure in ekri Chairman sa komisyon pour demande ki Komisyon Elektoral i organiz en referendum pour gete si Seselwa ki viv aletranze i annan drwa vote. In annan plizyer reaksyon swivan lanons Prezidan Danny Faure yer swar o size en referendum kot bann Seselwa ki pe viv aletranze i kapab anrezistre e vote dan okenn eleksyon ki fer isi alavenir. Sesel i landrwa kot nouvo sekretarya lorganizasyon enternasyonal ki son manda se asir latransparans dan sekter lapes pou baze. Annou vwar nouvel an detay aprezan. Komisyon Eleksyon in dir ki zot in ganny let ki Prezidan Danny Faure in ekri Chairman sa komisyon pour demande ki Komisyon Elektoral i organiz en referendum pour vwar si Seselwa ki viv aletranze i annan drwa vote. E Msye Danny Lucas i dir ki Komisyon Eleksyon pou donn lenformasyon lo prosesis e prosedir sa demann Prezidan Faure dan bann zour ki pe vini. Touzour lo size sa referendum, Prezidan Parti United Seychelles, Vincent Meriton, in dir ki en bon desizyon ki Prezidan Danny Faure in pran pour les lepep deside atraver en referendum si Seselwa ki pe viv aletranze i kapab anrezistre e vote dan okenn eleksyon ki fer isi Sesel alavenir. Prezidan Faure ti anons sa desizyon yer swar anliny avek lartik 164 Konstitisyon ki donn li sa pouvwar e osi anliny avek lalwa eleksyon. Dizon konman en fanmir, i annan ou, ou msye, ou bann zanfan. Sakenn pe kontribye pour fer marse sa maryaz, sa household la. Ou pey kouran, manrmay i pey delo, en bann i aste komisyon, en bann i aste loan. E en dimoun ki napa nanryen pour fer, ki pa pe kontribye dan sa household, ki pa ni dormi isi anndan, li pou deside ki mannyer sa fanmir pou fonksyonnen. Eski zis sa? I normal ki Prezidan in met sa desizyon avek lepep Seselwa, pa avek Lasanble Nasyonal, akoz i en desizyon sitan enportan ki dimoun ki pe reste deor, ki pa pe kontribye dan fer pei marse, i vini bomaten, i vote apremidi, i pran son avyon, i tournen aswar, e nou ki isi deryer, nou prezan viv desizyon ki in pran. Sa referendum, i pou poz sa lo latab pour dimoun fer en refleksyon. En refleksyon profon. Nou annan en kantite sipor bann Seselwa ki pe viv aletranze. Lezot mouvman politik i annan osi sipor bann dimoun ki pe viv aletranze. Pa vre? Be selman, nou kestyon ki nou pe demande, eski normal ki en dimoun ki pa pe viv isi, i vote, i ale, apre nou, nou viv, i konmsi desid nou sor kan li i pa la? E en lot dimoun ki donn son reaksyon, dirizan Lalyans Seselwa, Msye Patrick Pillay, i dir ki i pa krwar ki pou pratik pour bann Seselwa ki pe reste aletranze vote dan prosen eleksyon prezidansyel, menm si an prensip i krwar ki tou sitwayen Seselwa i merit ganny drwa vote. Lo prensip, mon pa krwar okenn politisyen i pa dakor ki en Seselwa i annan drwa vote. Problenm se ki dan Konstitisyon, lartik 114, i dir ou ki sa dimoun pa kapab vote, menm si en Seselwa i annan son paspor Seselwa, si i pa'n viv Sesel pour en serten letan. Election Act i dir ou 3 mwan fodre ou'n la avan ou anrezistre dan en distrik. Personnelman, mon krwar pour dir sa i ti kapab ganny aranze oubyen repealed, oubyen amande, si ti annan en laranzman ant Legzekitif avek Lezislatif, toulede nou tou nou dakor ki en Seselwa i annan son drwa vote pour swazir lider, ti'n kapab ganny fer san en referendum. Mon lenkyetid se eski lozistikman, eski nou'n pare pour nou fer sa ler in ariv eleksyon prezidansyel lannen prosenn, pour les tou Seselwa dan diferan pei vote? Eski nou annan en sistenm biometric, par egzanp, kot nou pou kapab fer sa en fason ki napa bwat plen isi, lakizasyon laba? En gran pei parey Langleter, vot i fini konte dan 24 er. En pti pei parey Sesel, nou napa 100 000 dimoun, vot i konte, 3 zour nou ankor pe konte. Eski napa serten preparasyon ki nou bezwen fer nou menm nou avan nou al depanse pour al dan en referendum? Sa i enn. Me selman mon krwar lo prensip, parey mon dir, i vre ki Seselwa, si ou en Seselwa, konmela, avek teknolozi, dimoun dan nenport kwen Kanada, Lostrali, Sid Afrik, i pe swiv tou sa ki pase Sesel. Lontan ou ti a dir koumsa, ou dir, be, Sesel pa, letranze, Seselwa ki aletranze pa konnen ki pe pase Sesel, pa pe swiv politik Sesel. Sa i nepli le ka. Konmela Seselwa i swiv tou, e alor mon krwar i senp. Me si pou fer referendum, mon krwar i en keksoz ki Msye Faure konman Sef Egzekitif in deside, nou a vwar ki Seselwa i dir. LDS lo son kote in dir ki sa referendum ki Prezidan Faure in propoze pou fer, i pa an akor avek Konstitisyon e osi lalwa. Dan en kominike, dirizan parti Linyon Demokratik Seselwa, Roger Mancienne, in dir ki siport drwa ki Konstitisyon i donn tou sitwayen Sesel pou vote dan bann eleksyon nasyonal, me ki en referendum pou dimoun desid lo en size ki annan lenportans nasyonal i zistifye, i bezwen ganny fer an konformite avek lalwa. LDS i dir ki anba lalwa eleksyon, sitwayen Sesel ki pe viv aletranze pa'n kapab vote dan bann eleksyon senpleman amwen ki zot annan en kart idantite e ki zot in anrezistre e reste dan en distrik elektoral pou omwen 3 mwan avan sa eleksyon. E Msye Mancienne i dir ki pou LDS, en lamannman dan lalwa eleksyon e osi dan lalwa kart idantite nasyonal a sifi pou permet Seselwa ki viv aletranze pou anrezistre e vote. Alors, i dir ki pwen Prezidan Faure konmkwa ki sa kestyon i ganny deside par en lamannman dan Konstitisyon atraver en referendum i mal. Dan son kominike, LDS i dir ki Prezidan i devret anmenn sa size devan Lasanble Nasyonal. Dan Lasanble osi bomaten, ti annan diskisyon lo sa menm size, e dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, ti demann Speaker pou apros Komisyon Eleksyon pou reflesir lo sa demann ki Prezidan Faure in fer pou en referendum. Msye Ramkalawan in lev sa konman en matter of privilege, me osi dir i pe fer sa konman en manm Lasanble, an dizan ki deklarasyon Prezidan Faure pe osi retir privilez manm Lasanble pou pas lalwa parey in ganny preskri dan Konstitisyon. I azoute ki en referendum parey pe ganny propoze, i bezwen fer anba en lalwa, me ki ziska prezan napa en tel prozedlwa ki'n vin devan Lasanble. Mon pe demann ou, konman Speaker, pou defann nou drwa konman manm Lasanble Nasyonal, akoz nou drwa pe ganny vyole. E pou apros Komisyon Elektoral pou reflesir seryezman lo sa demann ki Msye Faure in fer avek zot. Mon krwar, Mr Speaker, ki sityasyon i vreman kler. E i mon konviksyon, annefe, se nou konviksyon, mon kapab koz pou lo nou kote, lo kote LDS, ki Komisyon Elektoral pa devret pe al dan sa direksyon ki Msye Faure pe demande, akoz i napa okenn baz legal pou li al lo la, an swivan Konstitisyon e menm an swivan Elections Act ki koz lo referendum. Mr Speaker, mon annan konfyans ki bann manm pou reflesir byen e fer en bon desizyon. Nou pa anvi retrouv nou ankor enn fwa devan Lakour Konstitisyonnel. Nou pa anvi war nou devan Lakour Konstitisyonnel, Mr Speaker, e sa fwa si dan en sityasyon kot Prezidan li menm pou ganny trouve pe kas sa menm Konstitisyon ki in sermante pou defann. Mr Speaker, dan tou sa ki nou fer, menm ler nou dir ki nou pe fer sa pour Sesel, nou bezwen toultan diskite e konsilte avek tou bann partner. Msye Faure in deside pour li pa konsilte e in montre en mank respe pour nou lenstitisyon par lefet ki in dir klerman ki i son desizyon pour li tir sa pouvwar lezislatif dan lanmen Lasanble Nasyonal. In dir sa klerman. E apre ti tour dirizan bann zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles De Commarmond, li in byen akeyir lanons Prezidan Faure pour sa referendum. In dir ki prenan kont lenportans sa desizyon, sa pa devret fer par en sel dimoun, ni menm Lasanble. In osi donn son reaksyon swivan deklarasyon dirizan lopozisyon dan Lasanble bomaten, konmkwa ki Prezidan napa drwa demann Komisyon Eleksyon pour fer en eleksyon. Seksyon 4, Electoral Act, Election Act la, seksyon 4, son lartik 54, i dir klerman ki mannyer e kwa ki en prezidan i kapab fer lo kestyon referendum. I kler, prezidan i war pour dir sa issue i en issue ki i serye, i gran, i pa le pran desizyon li tousel, i pa le pran desizyon, i pa le ki parlman tousel i pran desizyon. I kler lo en desizyon serye koumsa, prezidan i met sa dan kan Electoral Commission. Electoral Commission i annan 7 zour pour li deside. I kler lo la. So napa de kestyon konmsi pa kont lalwa, ensidswit. Apre ki'n deside, lerla lalwa i vin devan Lasanble. Ou konpran? Pour sanz li according to the decision of the people. Sa ki lepep in deside, prezan la ou a sanz lalwa accordingly. Prezan lo kote lalwa sa referendum, Attorney Zeneral in dir ki largiman lo si Prezidan Faure in azir dapre lalwa konsernan sa size en referendum, i depan lo lenterpretasyon bann provizyon Konstitisyon e lalwa eleksyon. Seksyon 54 lalwa eleksyon i dir ki si en size i bezwen ganny determinen par en referendum, Prezidan a refer sa size avek Komisyon Eleksyon pour fer sa referendum. Largiman ki Lider Lopozisyon in fer, se ki Prezidan ti devret pran an konsiderasyon lartik 85, 91 e 164 Konstitisyon avan fer sa desizyon pour anvoy sa size kot Komisyon Elektoral. I open pour diferan enterpretasyon. Provizyon pour referendum i anba Konstitisyon, apre i anba Elections Act. Elections Act i dir ou pour dir okenn issue ki bezwen ganny determinen par referendum, Prezidan i a refer sa issue avek Komisyon Elektoral. E Konstitisyon li i dir ou koumsa, en lalwa i a fer provizyon pour fer, i a fer provizyon ki mannyer en referendum pour ganny fer, oubyen pour okenn purpose, oubyen sirkonstans ki ganny preskri par en lalwa. Savedir ou kapab enterpret li dan en fason pour dir si i annan okenn rezon pour ki en issue i kapab, i dwatet ganny met devan elektora pour en referendum, then Prezidan i kapab fer sa referans anba Elections Act, akoz Elections Act i sa lalwa ki li i fer provizyon ki mannyer en referendum i ganny fer. Me par kont, i annan bann sitiasyon kot en referendum, okenn lalwa ki gouvernman i anvi anmennen, ouswa en lot, en dimoun i anvi anmennen, i dwatet avan ganny preceded par en proposal ki ganny met devan elektora. E sa lalwa i fer sa provizyon. So, parey mon dir, mon pa kapab dir pour dir sa dimoun ki dir, ki enterpret li dan sa fason, ki mon kapab dir en pe pli restriktiv, i mal, oubyen zot byen. Mwan, mon krwar pour dir i open pour diferan enterpretasyon lo si en reference par Prezidan Larepiblik to Electoral Commissioner pour fer en referendum lo en issue ki napa en lalwa li menm li, i pa kapab ganny fer. E SBC ti osi rod reaksyon enn de dimoun lo sa lanons ki Prezidan Faure ti fer yer swar, sirtou kot i konsern sa referendum. Ti a bon, zot ti a vini, zot ti ava kontribye, me selman osi annan letan ou gete si ou pa pe viv isi, akfer ou pou vin kontribye, pou kontribye, ou konpran, dan en serten sans. Ou pou vini, pou vin met presyon lo nou, apre ou ale. Ou konpran, nou ki viv la deryer ki santi. Sa bann boug pa pou napa okenn drwa vote, akoz depi tou letan pa ti les sa bann boug vote. La pou dan last minute la pou dir, pou les sa bann boug vote. Non, akoz zot in donn en ta paspor etranze. Ou pa kapab zis vin 3 mwan pou vin vote, pi retournen, ou a tini 2 an, 1 an, ou a fer en pti kontribisyon, e la ou a vote, pi ou ava ale. Wi, devret vote. Zot annan drwa. Selman fodre zot vin Sesel zot menm. Sa bann dimoun aletranze, zot en bann Seselwa, zot annan tou drwa vote. E sa en kestyon ki depi lontan lopozisyon ti pe demande, drwa sa bann dimoun pour zot vote Sesel. Wi, zot merit vote, me selman fodre nou get byen. Parski nou pa konnen kantite paspor nou'n donnen deor. En Seselwa ki bokou letan mon'n aletranze mwan menm, mon krwar i fer sans ki Seselwa i kapab vote, me pa dan tou eleksyon. Akoz premyerman, fodre tou Seselwa zot gard zot paspor up to date, zot ID card up to date, pour zot kapab dir mon annan drwa vote. Apre, i annan serten eleksyon lokal, par egzanp, si ou aletranze, mon pa war sans, me par kont, prezidansyel, wi. Anyway, vi ki li Prezidan, kekfwa li ki i santi kekfwa i merit annan sa kalite desizyon koumsa. Otherwise, si piblik osi pe demande. So, anyway, met keksoz dan nou lanmen pour nou gete ki nou annan pour nou fer. E Mouvman Kreol Seselwa, zot, zot in dir ki pour donn dimoun ki annan paspor Seselwa pouvwar pour desid lo lavenir politik Sesel, i en refleksyon serye ki tou Seselwa i devret fer avek bokou lasazes e matirite politik. Dan en kominike, Chairman sa mouvman, Cyril Laoutee, in dir ki i swete ki tou Seselwa i partisip dan sa referendum avek bokou prekosyon e fer en swa byen enformen pour garanti ki zot desizyon final i ganny fer avek lespri pour protez lidantite e kreolite Seselwa pour bann zenerasyon fitir. Dan son ladres yer swar, Prezidan Danny Faure ti osi anonse ki i pou demann parti United Seychelles pour siport son kandidatir pour eleksyon prezidansyel ki ekspekte fer lannen prosenn. Ler nou ti koz avek dirizan parti Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, i ti dir ki li osi i pare pour debout konman en kandida prezidansyel si son parti i propoz li. Personnelman, mon krwar i byen ki Msye Faure in klarifye, parski ti annan en pe konfizyon. Divorse, pa pou divorse, si in divorse, si in tournen, si in remarye. La omwen in dir pour dir li i dan son parti pour sepa konbyen lannen in dan sa parti, e pou demann son parti pour siport li pour son kandidatir, pour li debout konman prezidan. Keksoz i kler prezan pour tou dimoun. E ou menm, Msye Pillay, konman dirizan en parti politik, eski ou pou partisipe osi? Mwan, mon pou partisipe, me selman mwan, mon ti a kontan annan en referendum lo Assomption. Ou konnen pour dir Lenn in fek fer en gran eleksyon, e Msye Narendra Modi in gannyen klerman, li ki pou vin Premye Minis dezyenm term. Assomption i pour nou. Nou pe rod referendum lo Seselwa overseas pour vote kan nou kapab repeal oubyen amend Act, Election Act. Akoz nou pa fer en referendum lo Assomption? Se sa semenn mon war en video ki'n ganny fer par en letranze, kot zot in dir nou koumsa, Assomption, tou Seselwa in sorti, in ganny bouze, in al reste Astove. Lo Assomption i annan zis Endyen, i annan plis ki 100 Endyen. Eski vre? Akoz zot pe kasyet nou? Wi, mwan, mon definitivman, mon pou, si mon parti, Lalyans Seselwa, i dakor, i propoz mwan konman en kandida pour eleksyon prezidansyel, parey Msye Faure in dir yer, mwan osi mon debout, parski nou tou nou konbatan, nou tou nou enterese dan sa Sesel ki meyer, me mwan, mon referendum pa pou zafer vote deor, si ou reste deor pour vote oubyen non. Mon referendum se lo teritwar Sesel, souvrennte Sesel, eski Assomption, ki pe arive ek Assomption? Fer nou konnen, met lo latab avan eleksyon i vini pour nou konnen lekel ki pe dir nou laverite. Akoz ozordi nou preski napa konfyans dan dimoun ek parol ki zot dir nou, sirtou bann politisyen. Prezan, Prezidan US Vincent Meriton in osi donn son reaksyon e reaksyon parti swivan lanons Prezidan Faure ki pou debout konman en kandida parti US dan prosen eleksyon prezidansyel. Nou'n akey deklarasyon Prezidan yer swar ki i pou debout konman en kandida prezidansyel e debout konman en kandida prezidansyel lo tiket United Seychelles. Nou'n akey sa desizyon e si ou le, son deklarasyon in met fen a en kantite spekilasyon ki dimoun ti annan deor. Eski Prezidan pou debout, eski i pou debout lo platform United Seychelles? So, sa statement yer swar ki'n fer, son deklarasyon, in met fen avek tou sa bann rimer, avek spekilasyon. Nou'n akey son deklarasyon, e prezan, parey nou nouvo konstitisyon i egzize, i pou pas atraver tou bann prosedir, depi verifikasyon, konsiltasyon avek nou bann baz, atraver tou bann striktir ki egziste, e pou kilmine, e pou fini dan en prosen kongre kot nou ava endorse son kandidatir. E dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Charles Sekow-Marmont, in osi donn leklersisman lo sa pwen, konmkwa ki Prezidan Danny Faure ti'n dir ki ti'n divorse avek parti. E la, i pe demann parti US pour siport son kandidatir dan prosen eleksyon. Ler ti dir pa divorse li, pa'n divorse li kot parti, li Prezidan i en manm parti for 39 years, 39 an i en manm parti, parey mwan menm. Nou'n la e i pa'n zanmen kit en manm parti. Me li ti annan problenm avek leadership parti then. Ou konpran? Sa ki pa ti'n met li an akor avek, i ti dir rearanze, apre i a konsidere. E mon krwar parti la in aranz li en nouvo parti, United Seychelles, e Prezidan i santi li asosye, i kontinyen son membership. Lot fwa mon fek tcheke, in peye, tou normal. E la prezan, Prezidan i dir mwan, ekout, mon dakor, e mon bezwen vin kot zot menm la pour donn mwan sa sipor. E lo bann lezot size nouvel nasyonal, dan Lasanble, Minis Lanvironnman, Lenerzi e Sanzman Klima, Wallace Cockthrow, pou dan Lasanble Nasyonal demen pour reponn kestyon bann manm lo bann size an relasyon avek son minister. Pou osi annan en private notice question par dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, pour Vis Prezidan Vincent Meriton, ki responsab Minister Zafer Etranzer. Kestyon Msye Ramkalawan i baze lo bann prosedir pour apwent anbasader, plan rotasyon bann anbasader, gid ki gouvernman i servi pour ouver en lanbasad, parmi lezot pwen. Lasanble in osi konmans diskit en mosyon MNA Grand Anse, Waven William, ki ti pe demann gouvernman pour revwar lafason ki distribisyon resours pe ganny fer pour fer fas avek bann sitiasyon anmennen par letan lapli ki nou pe eksperyanse. Nou kontinyen avek larestan nouvel. Sesel i landrwa kot nouvo sekretarya FTI pou baze. FTI, Fisheries Transparency Initiative, i en lorganizasyon enternasyonal ki son manda se pour asire ki i annan latransparans dan sekter lapes o nivo global. Sekter lapes pou toultan reste parmi bann sekter ekonomik kle dan lemonn, osi byen ki Sesel, la ki pei pe eksplor inisyativ pour devlop son lekonomi ble. Sesel i avangard dan zefor pour ankouraz devlopman lekonomi ble e in partisip dan plizyer konferans enternasyonal lo sa size. E ti dan konferans Our Oceans an 2018 ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti donn langazman pour Sesel vin sa pei kot sekretarya FTI i baze. FTI, Fisheries Transparency Initiative, i en lorganizasyon enternasyonal ki son manda se pour asire ki annan latransparans dan sekter lapes o nivo global e etabli en laplenn pli nivo dan sa sekter. Oparavan, sa sekretarya ti baze Lalmanny. Seremoni pour ofisyelman lans sekretarya FTI ti fer State House, dan prezans Prezidan Faure, Vis Prezidan Meriton, reprezantan sekretarya FTI e lezot partner ki annan lentere dan sekter lapes. Direkter sekretarya, Sven Biermann, in dir ki FTI i siport 14yenm lobzektif soutenab Nasyon Ini e met lanfaz lo trwa laspe. The FTI is gonna make not only the economic side transparent, but also the social side. So let me give you, you know, an example. The role of women, for example, is very much underappreciated in the fisheries sector all around the world. The FTI is gonna make that transparent and not only showing how much the fisheries sector contributes on a, you know, money point of view, but also when it comes to employment, to gender equality, and to biodiversity. So it really rounds up these three aspects of economic, social, and environmental aspects. Vis Prezidan Meriton in dir ki travay ki FTI pou fer, sirtou kot i konsern kolekte e pibliy lenformasyon, pou anmenn benefis pour sitwayen tou pei. Transparency will help combat corruption, inefficiency, and wastage. It will assist government in being more proactive and take decisions based on real and verifiable information. It is only normal that our citizens know what fisheries agreements comprise, what vessels are licensed, the catch, the fees paid, and what the revenue is used for. This information is often lacking in many countries and also needs to be improved here. Pour son par, konseye spesyal lekonomi ble dan biro Vis Prezidan, Philippe Michaud, in dir ki bann partner lokal pou konnen kwa ki pe pase dan sekter lapes isi atraver bann lenformasyon ki FTI pou kolekte e pibliye. Tou bann akter ladan, i bezwen santi konmsi i pour zot sa resours. Zot annan zot mo pour dir. E pour zot ganny zot mo pour dir, i enportan zot ganny bann lenformasyon ki reelman ou kapab verifye. Epi ou bezwen osi ganny en sistenm kot lenformasyon i disponib. Ou konpran? Pa neseserman ki pou pibliy en rapor ki pou donn tou sa lenformasyon, me dir ou, si ou le tel lenformasyon, tel zafer, ou al laba. Sekretarya FTI pou baze dan biro lekonomi ble, batiman Olialji. En group dimoun in konmans vwar en spesyalis maladi nerf ozordi. Sa dokter sorti lopital Mayo Chennai, Lenn, pe fer sesyon dan kad korperasyon ant Sesel ek sa lopital. Sa sesyon gratwit ki pe fer kot klinik Dokter Jivan Montfleury pe kontinyen ziska Sanmdi le 1er Zen. Fingers like this. Keep looking without moving the head. Okay. Keep looking. Alexis Leon i parmi bann premye pasyan ki'n vwar spesyalis bomaten. Alexis i ganny Parkinson's, en maladi nerf kot en kemikal dan lanmwel i redwir pti a pti e i afekte mouvman. Sa spesyalis maladi nerf, Dokter Shankar Balakrishnan, in rekomann avek li ki i fer en loperasyon ki apel deep brain stimulation. Sa i servi bann pti mesaz elektrik ki stimil son lanmwel. Mon ale, mon konsilte ek mon gran ser, ek mon ser, avek mon gran garson. Maryse Marie, enn bann lezot pasyan ki ti pe espere pour vwar dokter, li in vin rod en lot lopinyon pour son kondisyon lasante. Mon krwar petet i annan bokou dimoun ki annan problenm spine, ki ti a kontan pran en dezyenm lopinyon. So, mon krwar i en bon desizyon ki zot in pran. Dokter Shankar Balakrishnan i dir ki in regard bann statistik Sesel e pour li, bann problenm kolonn vertebral, epilepsi ek latak laservel i parmi bann maladi non kominikab pli komen isi. The spine problems are more than the brain problems. The spine problems is related to the lifestyle adjustments, the obesities, and the lack of exercises and sedentary lifestyles. And they put out the things on the spine, and degenerative changes are happening very early in them. And all these disc problems and the radicular pain, they come with severe pain. Maladi mantal i en size ki pa ganny bokou latansyon isi Sesel. E pour li, Dokter Balakrishnan, laspe mantal i tre enportan dan prevansyon serten maladi nerf. Physical exercises, keeping the mental health, even the sleep, the food habits, the occupation, and the psychology, all needs to be addressed. So if we take in any population, if we take five people, one will have a depression, but it is not addressed properly. So depression and mind is also a part of our body. It need to be addressed. So the prevention is keeping a good physical health and a mental health is the prime importance with respect to neurological diseases. Pour sa premye vizit ki Dokter Balakrishnan in fer, zot in ganny anviron 175 dimoun ki'n met lapwentman. Annefe, in dir ki son vizit ki ti pour 3 zour in bezwen vin 6 zour. An sa ki konsern plis vizit, i dir ki zot ekspekte fer plis vizit Sesel alavenir, me ki i depan lo demann. Menm sa, in osi dir ki zot pou gard kontak avek sa bann pasyan ki zot pe vwar sa enn fwa. Nou reste dan menm domenn lasante, en nouvo klinik prive in ouver son laport pour donn piblik plis swa an term swen lasante. Sa nouvo klinik i apel Future Care, i baze dan batiman kot ansyen Dokter Albert ti ete, Le Chantier. Sete Minis pour Lasante Jean-Paul Adam ki ti ofisyelman ouver sa klinik e batiman ti ganny beni par Monsenyer Denis Vieux. Sa klinik i ofer servis dyagnostik apre diferan tes disan pour pasyan, an partenarya avek lopital Hemas ki baze Sri Lanka. Nou pou annan plis detay lo sa size dan nou prosen bilten. En kominike sorti lapolis, sa senk sispe pirat Somalyen ki ti ganny remet avek lotorite Sesel mwan pase in ganny sarze ozordi pour lofans asosye avek piratri. Zot pou repas ankour le 7 Zen. Ti en bato naval Espanyol ki pe partisip dan loperasyon EU NAVFOR Atalanta ki ti atrap sa senk zonm e transfer zot avek lotorite Sesel. Enn parmi sa bann sispe ti ganny repatriye Somali an Desanm 2018, swivan son larestasyon an Novanm 2017. E trwa lezot zonm in osi pas ankour e ganny rimann an detansyon lapolis an relasyon avek en ka kot en viziter Ris ti ganny atake e vole serten son propriyete. Sa ti ariv Bel Ombre pandan lannwit Dimans pour al Lendi granmaten. Lapolis in dir zot in kapab rekiper serten propriyete ki zot ti'n vole. Zot pou repas ankour le 10 Zen. Nou bilten i termin la, pour ou ki'n swiv, mersi.